Nṭel fettu seg yal ideqjir akken qqaren. Akken kan bdan snuffusen imsebriden yettɛeddin deg ubrid yettawin gar Tizi Wezzu d Iɛeẓẓugen, imi tfuk ccedda uwessaɛ n ubrid gar Lwad Ɛisi d rrif n Tamda, asenfar nniḍen yebda yettbin-d i tama neɣ tayeḍ n ubrid. Asenfar-agi d win uwessaɛ n ubrid gar Ccɛayeb d Friḥa ɣef teɣzi n 10 ikilumitren icudden ar ubrid aɣelnaw wis 12. I lmezwir-agi, lxedma i d-ittilin mazal ur d-tewwi ara aɛekker i yimsebriden, imi d beddu kan usewseɛ s les bulldozers d waɣḍal n ttjur, kra deg-sent ad yaɛer ad neqqel-d iẓuran-nsent am tagi i d-tettwalim. Asenfar n ubrid-agi-ni, thegga-yas-id ddewla azal n 5 imelyaren n ddinar, mbeɛd tirza i d-ixdem weɣlif amezwaru Ɛebdelmalek Sellal ar Tizi Wezzu, akken t-id-yewwi ṛṛabul n lwali n Tizi Wezzu i d-iqeddem zdat n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW melmi kan. Ṛṛabul-agi n lwali yenna-d akken lebni iberdan di lwilaya n Tizi Wezzu ttmagaren-d rebɛa waguren. Wigi d lqella n ṛṛmel azuran neɣ les agrégats, lqella imekwan ideg ten-id-ssufuɣen neɣ les stations de concassage, lketṛa n lebni berra lqanun rrif iberdan-agi-ni, akked lqella n lbiruwat uqelleb neɣ les bureaux d'études deg uḥric n lecɣal n baylek neɣ les travaux publics. D acu kan, s uwessaɛ n ubrid-agi, imahat ad faken ibaxixen deg-s, am win yewwin tlata lerwaḥ i ccetwa-nni iɛeddan deg umkan-agi-ni iwumi qqaren Tala n Ẓawec. Taneggarut kan ad tt-id-nini diɣenni, kra ibellirǧen iwulfen ttɛeccicen sennig n ttjur neɣ ipuṭuyen n trisiti i d-izgan i tama n ubrid-agi-ni, am wakken yettwaḥettem fell-asen ad beddlen amkan, imi sen-teḍra qrib am tinna i yecna Xelwi Lwennas, anda s-yenna: "Ay afrux beddel amkan, awi arraw-ik akk yid-k." Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.